Sa shisin ngap yang snow bhai phi Shaka ne ka channel Charlie translation. Kawai ka jingka pa chungan phi snow bha like ya ka ne ka video but subscribe ya ka ne ka channel ban yo I kum kine ka videos. Knife. Tari. In English, knife. Haka Khasi tari. Knife, tari. Trash. Nyut. In English, trash. Haka Khasi nyut. Trash kamut nyut. Tap. Jing play kor In English, tap. Haka Khasi jing play kor Tap kamut jing play kor Chair. Kursi. In English, chair. Haka Khasi shuki. Chair kamut shuki. Bed. Jinthia. In English, bed. Haka Khasi jinthia. Bed kamut jinthia. Pillow. Sinkle. In English, pillow. Haka Khasi sinkle. Pillow kamut sinkle. Towel. Jan nyat. In English, towel. Haka Khasi janyat. Towel kamut jan nyat. Market. Yo. In English, market. Haka Khasi yo. Market kamut yo. Shop. Dukan. In English, shop. Haka Khasi dukan. Shop kamut dukan. Cloth. Jan. In English, cloth. Haka Khasi jan. Cloth kamut jan. Shoe. Juti. In English, shoe. Haka Khasi juti. Shoe kamut juti. Sock. Muja. In English, sock. Haka Khasi muja. Sock kamut muja. Slipper. Sleeper. In English, sleeper. Haka Khasi sleeper. Sleeper, sleeper. Shirt. Sopti po. In English, shirt. Haka Khasi sopti po. Shirt kamut sopti po. Trouser. Patalun. In English, trouser. Haka Khasi patalun. Trouser kamut patalun. Garden. Kper. In English, garden. Haka Khasi kper. Garden kamut kper. Soil. Khando. In English, soil. Haka Khasi khando. Soil kamut khando. Tree. Ding. In English, tree. Haka Khasi ding. Tree kamut ding. Leaf. Sla. In English, leaf. Haka Khasi sla. Leaf kamut sla. Flower. Sintiu. In English, flower. Haka Khasi sintiu. Flower kamut sintiu. Grass. Plang. In English, grass. Haka Khasi plang. Grass kamut plang. Bird. Sim. In English, bird. Haka Khasi sim. Bird kamut sim. Animal. Merap. In English, animal. Haka Khasi merap. Animal kamut merap. Outside. Shabar. In English, outside. Haka Khasi shabar.
outside kemud shabar, inside shapo. In English, inside haka khasi shapo, inside kemud shapo. Cloud lo. In English, cloud haka khasi lo, cloud kemud lo. Rain slap. In English, rain haka khasi slap, rain kemud slap. River kwah. In English, river haka khasi kwah, river kemud kwah. Fish dokha. In English, fish haka khasi dokha, fish kemud dokha. Boat kalieng. In English, boat haka khasi kalieng, boat kemud kalieng. Work jingtrai. In English, work haka khasi jingtrai, work kemud jingtrai. Salary tulop. In English, salary haka khasi tulop, salary kemud tulop. Holiday shuti. In English, holiday haka khasi shuti, holiday kemud shuti. Month benai. In English, month haka khasi benai, month kemud benai. Year snem. In English, year haka khasi snem, year kemud snem. Now menta. In English, now haka khasi menta, now kemud menta. Right now menta mentahi. In English, right now haka khasi menta mentahi, right now kemud menta mentahi. Open play. In English, open haka khasi play, open kemud play. Close khang. In English, close haka khasi khang, close kemud khang. Up sha jrong. In English, up haka khasi shajrong, up kemud shajrong. Down sha po. In English, down haka khasi shapo, down kemud sha po. Dry ba rkhiang. In English, dry haka khasi barkhiang, dry kemud ba rkhiang. Wet ba jhe. In English, wet haka khasi ba jhe, wet kemud ba jhe. Pain jingpang. In English, pain haka khasi jingpang, pain kemud jingpang. Ya kabamta tang hang nehi inse kendo hakabe pat ka video. Te kumang laju ang piman nakapor bas ngabha like but share ya kane ka video, share ya kane ka video shaki parlok jongpi shaki pra marjan marpa jongpi krang baki rukin tip kumba pitip. So take care of yourself and keep on learning.